Ялта йӗрке пулсан ҫӗршывӑмӑр пуян. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ыран Раҫҫейре ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ пуҫланать. Аграрисен ҫырӑвӗ ялта кӑна мар, хулара та, хула таврашӗнче те иртет. Вӑл ял хуҫалӑх таварӗ туса кӑларакансене пурне те. Ҫырав объекчӗсен шутне кӗртнӗ уйрӑм хушма хуҫалӑхран, дача, сад-пахчаран пуҫласа ял хуҫалӑх организацийӗсем таранах пырса тивет. Ял хуҫалӑх ҫыравне ирттерме инструкторсен 95 участокне йӗркеленӗ. Вӗсене пӳлӗмсемпе, сӗтел-пуканпа, ҫыхӑну хатӗрӗпе, техникӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫырава 563 ҫыруҫӑ хутшӑнмалла. Вӗсене ятарлӑ компьютер программипе усӑ курма вӗрентнӗ. Ял хуҫалӑх организацийӗсем бланксене хӑйсем тӗллӗн йӗркелеҫҫӗ. Ыттисем патне ҫыруҫӑсем пыраҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсенчен кашни иккӗмӗшӗ хурава ҫийӗнчех планшета кӗртет. Ыттисем хут ҫине ҫырӗҫ. Ҫырав документӗнче ҫыннӑн ятне, хушаматне палӑртмаҫҫӗ. Унти информаци анонимлӑ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ мероприяти пирӗн ҫӗршывра юлашки хут 2006 ҫулта пулнӑ. Вӑл ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрӑва туллин сӑнлама пулӑшать.